Bir zamanlar haritalarda bulunmayan, sadece rüyalarda görülebilen Zümrüt Ormanı vardı. Bu ormanda bildiğimiz ormanlara benzemeyen şeyler vardı. Buradaki ağaçların yaprakları gündüzleri yeşil, geceleri ise mor renge dönerdi. Rüzgar estiğinde dallardan minik sesler gelirdi. Bunlar tıpkı müzik sesleri gibiydi. İşte bu ormanda tüyleri sütlü çikolata renginde, burnu ise fındık kadar sevimli olan minik ayı Badem yaşardı. Badem, ormanın en meraklı ama aynı zamanda en uykucu ayısıydı. Kış yaklaşıyordu. Havada tarçın ve kırmızı elma kokusu vardı. Badem o meşhur kış uykusuna yatmak için mağarasını hazırlamıştı. Yatağına en yumuşacık kuş tüylerini sermiş, yastığının altına kurutulmuş lavantalar koymuştu. Ama bir sorun vardı. Badem yatağına yattı. Sağa döndü, olmadı. Sola döndü, olmadı. Gözleri bir türlü kapanmıyordu. Çünkü eksik bir şey vardı. Badem düşündü. Bu ne olabilirdi acaba? Ve Badem hatırladı. Gümüş uyku tozu. Eski efsanelere göre Zümrüt Ormanı'nın ayıları mışıl mışıl uyumak ve en güzel rüyaları görmek için yastıklarına gümüş uyku tozu serperlerdi. Ve bu tozu sadece ormanın en tepesindeki Bulut Dağı'nda yaşayan mor kanatlı kelebek bilirdi. Badem sıcacık yatağından kalkmaya karar verdi. Bu tozu bulmalıyım dedi. Kalktı ve patilerini yere vura vura ay ışığının aydınlattığı ormandaki çok güzel olan patikada yürümeye başladı. Badem'in ilk durağı Fısıldayan Mantarlar Vadisi oldu. Burası inanılmaz bir yerdi. Yerlerde boyları badem kadar olan, kırmızı üzerine beyaz benekli dev mantarlar var. Ve dikkatli dinlersen bu mantarların konuştuğunu duyabilirdin. Badem sessizce hareket etti. Belki mantarları duyabilirim diye. Badem'in bir mantarın yanına yaklaştığını fark eden mantar ona eğildi ve fısıldadı. Şşş. Hoş geldin Badem. Nereye gidiyorsun böyle sessizce? Badem kibar bir sesle Bulut Dağı'na, mor kanatlı kelebeği bulmaya gidiyorum oraya dedi.
Mantar şapkasını hafifçe salladı ve üzerinden simli tozlar döküldü. Tekrar konuşmaya başladı. Yolun açık olsun ama unutma, oradan geçmek için çok yavaş yürümelisin. Tıpkı bir salyangoz gibi. Badem mantarın tavsiyesine uydu. Adımlarını o kadar yavaşlattı ki zaman bile yavaşladı sanki. Bir adım attı, bekledi. Diğer adımını attı, bekledi. Etrafında uçuşan ateş böcekleri ona fener oldu. Ateş böceklerinin ışığı sarı değil, masmaviydi. Her biri küçük bir yıldız gibi Badem'in etrafında dönüyordu. Badem bu ışıltılı yolculukta kendini çok hafiflemiş hissetti. Badem kendini çok rahatlamış ve hafiflemiş hissederek yürürken yolun devamında karşısına bir nehir çıktı. Ama bu nehirde su değil, erimiş yıldız ışığı akıyordu. Nehir pırıl pırıldı ve akarken sanki cam bardaklar birbirine değiyormuş gibi çın çın sesleri çıkıyordu. Nehrin içinde balıklar görünüyordu. Sanki bunlar zıp zıp zıplıyor gibiydi. Badem, bunlar kristal balıkları dedi. Şeffaftılar ve içlerinde gökkuşağı renkleri dönüyordu. Bir kristal balık suyun yüzeyine çıktı ve Badem'e gülümsedi. "Karşıya mı geçmek istiyorsun Badem?" diye sordu balık. Sesi su baloncukları gibiydi. "Evet," dedi Badem esneyerek. Balıklar bir araya geldi. Sanki bir plan yapıyorlar gibiydi. Sonra kararında netleştiler ve yan yana dizilerek ışıltılı bir köprü oluşturdular. Badem bu sihirli köprünün üzerine bastığında patilerinin gıdıklandığını hissetti. Köprü sıcacıktı. Nehrin ortasında durdu. Aşağıya akan yıldızlara baktı. Akıntı onu hipnotize ediyordu. Akıyor, akıyor. Badem'in göz kapakları yarıya kadar iniyordu. "Neredeyse uyuyacağım," dedi kendi kendine. "Ama önce tepeye varmalıyım." Sonunda Badem Bulut Dağı'nın zirvesine ulaştı. Burası o kadar yüksekti ki bulutlar ayaklarının altında pamuk tarlası gibi duruyordu. Gökyüzü o kadar yakındı ki Badem elini uzatsa ay dedenin burnuna dokunurdu. Ve orada
dev bir nilüfer çiçeğinin üzerinde uyuyan mor kanatlı kelebek göründü. Kanatları kadife gibiydi ve üzerinde galaksiler çizgiliydi. Badem fısıldayarak "Merhaba," dedi. Kelebek uyanmadı ama kanatlarını yavaşça açıp kapadı. Her kanat çırpışında etrafa gümüş rengi parlayan tozlar yayıldı. Bu tozlar Badem'in aradığı gümüş uyku tozuydu. Tozlar havada süzülerek Badem'in üzerine yağmaya başladı. Badem'in burnuna kondu. Kulağının arkasına kondu. Kirpiklerine kondu. Bu tozun kokusu taze pişmiş kurabiye ve ılık süt gibiydi. Badem derin bir nefes aldı. İçine çektiği bu zehirli toz vücudundaki son enerjiyi de aldı, götürdü. Artık ayakta durmakta zorlanıyordu. Görev tamamlanmıştı. Badem zehirini almıştı. Badem artık yürüyerek dönemeyecek kadar uykuluydu. Neyse ki mor kanatlı kelebek ona yardım etmek için bir bulut parçası kopardı. "Bin buna Badem," dedi rüzgarın sesiyle. Badem yumuşacık bulutun üzerine oturdu. Bulut gökyüzünden aşağıya doğru süzülen bir kaydırak gibi kaymaya başladı. Aşağıya, aşağıya, Yıldız Nehri'nin üzerinden süzüldü. Fısıldayan mantarların üzerinden süzüldü. Ve hop, Badem'in mağarasının tam kapısından yumuşacık bir iniş yaptı. Badem buluttan indi ve mağarasına girdi. Mağarası onu özlemişti. Yatağına doğru süründü. Üzerinde hala o gümüş uyku tozları parlıyordu. Yatağına yattı. Yastığını başını koyar koymaz o tozlar etrafa saçıldı ve mağaranın tavanını bir gökyüzüne çevirdi. Badem artık biliyordu. Dünyanın en güvenli yerindeydi. Gözlerini kapattı. Kristal balıkların sesini duydu. Çın çın çın. Mantarların ninnisini duydu. Mırıl mırıl mırıl. Patileri yavaş yavaş gevşiyordu. Minik minik nefes alışverişlerini duyuyordu. Minik ayı Badem, bahara kadar sürecek olan harika rüyalar ülkesine daldı. Sen de onun peşinden git güzel çocuk. Badem seni rüyasında bekliyor. İyi geceler, tatlı rüyalar.